Solo nalapha kuqulu ndimnogala uba udubulingana ke inkosi ekhoyo ke phana kulandlo dubulingana dubulingana bayethe uDam ke wazala uVatshula wazala uTebetebana uTebetebana wazala uPhangelelanga njengoba sinento ekhuphi Phangelelanga uPhangelelanga ke iba sisintshintshelo nalapha ukuthi sithi uPhangelelanga uTebetebana ke yila konjani benithethe ngayo esisilo esikadosini iyabonakala uba yathanda nansi yiyo leya kuyabonakala ke uba amadosini aqomba manje sithiye omnye wonyana bethu simthiye ngesisilo sethu njengalani libikezekelizwa yinkosi ugcina ibandla lapho kuba uMajola lona uthiwe uMajola seke khona seke inyoka yesizwe isilo esesizwe esamampondomise injalo le uPhangelelanga wazala uPoloti wazala uThonjeni oThonjeni ke ngabanye esibaziyo ukhona ingwevu ekuthiwa nguza nexhoba Thonjeni uSevix lelinye igorha ke ebelisandokhothama yelo elumeleyo lomcimbi okadosini ukuqala ke nyani uba lomcimbi sibone eTV siqale pha kuba uza nexhoba besuka nayo kude besebatsha nditsho ke ndizokwehla bendibalisa okanye bendidakanca umnombo kadosini apha ngasentla ngumnombo kadosini ke lo ndikwamemelela ndicela namanye amadosini athe nqwadalala apha kule nkundla kaba uBheneshe naba abalapha ngaphandle benomnqweno uba bake bagene nesifana esingangam siqonde lento ukuba sisesempini singamadosini asikwazi uba sirelax sisesempini masimanyaneni singene nalapha kwezi group especially la group kadosini kanyana kaNgcini i-national group leyo ekhokhelwe isihlalo wami uSemen unkosi ugcina ibandla apha ecaleni kwami singene ukwenzela naba sizokhanyisela kuzinto esingazaziyo kwaye ke idosini nedosini elapha ngaphakathi elingekho phakathi group sizawucela zelishiye ifone number yayo sizalifaka apha lingene ukwenzela libe semfuthweni sizothetha ngazwilingi ngendlela esizithutha ngayo sizoyiqonda yonke into sifundisane sukumoya omhle okaThixo manibulele ubujola amzeka tabako kubesilo masibulele kakhulu kumkhohlana kaNcindi madosini utsho kamnandi ukubesilo yona nto ebalulekile emadosini funeka sizazi uba sisuka phi siyaphi xa wazi umnombo emadosini akho nto iyawuze ikulahlekele akho nto futhi uyawuze emadosini uyiswele ibalulekile ngakumbi kubantu abatsha oba uDubulingqanga bayakhala ukuba noba uza nokhanyo zininzi ke zigwevu zakuthi noba undive esandukhothama apha eqongeni uba abantu abatsha bayakhala uba uBhenetshe abantu abatsha bafuna usondela bazofunda ngomnombo wabo sebehamba njena bethathwa bebiza ezinye izidwengezo zabo into yoba abafuna usondela ukubesilo ke lo mandicacise emadosini ukhokhele ulutsha leliqonga sathi ke njengoba sileliqonga likazwelonke elikadosini kanyana sathi ke mabavule iqonga labo